Asa geguringan, asa kada tuh di muka lalawangan ka lampu tuh, urangnya tuh hirang, rambutnya panjang, handak apa di muhara ka lampu tuh begana. Bangun, bangun tuh langsung, wah, keluar pulang darah. Bilanya ngitu pasti nah darah sudah keluarnya, nya artinya bebunyi banyak darah tuh di sini, kayak anak hayam ciit-ciit. Kenapa ikam masuk mengganggu sini nih? Kami handak mamatii julak. Oh, bepadah orangnya nih. Bepadah tuh lah saikong. Kami handak mamatii, makanya kami keluarakan darah, kecuali sidin mati hanyar ampih. Oh. Pernah mencinta sampai bungul, yang akhirnya cintanya hilang, bungulnya tertinggal, ungut-ungutnya ada. Iya, iya. Bedoa ai jua sembahyang tuh, ya Allah, kalau memang dia masih jodoh hamba, dekatkanlah hamba sedekat-dekatnya. Tapi kalau dia memang bukan jodoh hamba lagi, jauhkanlah sejauh-jauhnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini atau malam ini kita kedatangan artis Muneng, ya, Pak. Julak Idon. Banyak banar nang merequest undangakan Julak Idon, jar. Nah, jadi sesuai harapan bubuhan netizen yang budiman, kami Podcast Daha maundang secara eksklusif Julak Idon. Nah, siapa ngaran asli Julak Idon? Muhammad Doni. Muhammad Doni. Kenapa asalnya tuh jadi dikiau Julak Idon atau pian kah manggalari nama itu? Nggih. Kan anak panuhanya, jadi kan julak. Nah. Oh, anak pertama lah. Jadi dikiau Julak. Julak Idon tuh. Daripada nama Doni itu. Dari Doni. Oh. Singkatan lah. Singkatan. Singkatan lah. Nggih. Oh, iya, iya. Sebelumnya ulun ucapkan terima kasih banyak pian sudah hakun hadir di Podcast Daha. Sama-sama. Anu, kayak ini pang ala kadarnya kita ya ala. Nggih, ya, nggih. Anunya ai studionya sedikit sumbat. Ada basi lah. Kalau ai ada sponsor nih nang handak menukarakan AC gasan Podcast Daha supaya kawa maundang pagi siang malam. Kalau DM aja di DM di TikTok atau di Instagram. Ini lagi hangat info atau berita tentang 26 hari jar Julak ai. Nggih. Ya, apa kisahnya nih? Cuman sebelum itu ya Allah, sebelum kita mengisahkan nang 26 hari kisah nang lagi naik ini, perjalanan sebelumnya tuh dulu, perjalanan cinta seorang Julak Idon nih kayak apa gerang kisahnya? Awal-awalnya betamu lawan anu nih nah. Nah. Oh, iya. Di 2024 ditulak secara mantah-mantah oleh anu tuh lah. Pesan dari Edi Tawing nih. Waktu live lo naik sama-sama pada di koma. Ku handak lawan ikam, hakun kah? Lawan Kadang pian langsung manimbak tuh, pian kenal kah sudah lawan inya belum kah? Kenal aja sudah. Oh, sudah kenal. Sudah kenal. Hakun kah lawan aku? Tapi bahuma sumangka pang hakun kah? Kada, ku kada handak bahuma sumangka dibawa kadada. Ya sudah. Oh, kada hakun karena status pekerjaan nih. Kada tahu yang intinya jawaban inya tuh semalam tuh kada hakun kisahnya dibawa bahuma sumangka di 2024. Nggih. Terus tetamu di 2025. Setahun kemudian. Setahun kemudian live. Ini siapa nang live, pian kah? Inya kah? Inya. Oh, inya. Ini. Iya kah ini nang dahulu nang si Oh iya. Pinandui. Oh iya, kisahnya leh. Nggih. DM. Masih ingat kah? Nggih, masih ingat. Pas hari itu pertama langsung di betamu, langsung diembili gitu di muka gang, bawa ke rumah, perkenalkan lawan kawitan, lawan disanak. Jadi jar kawitan lawan disanak nih, nggih, amunnya kisahnya hakun inya, hakun menghadangi kisahnya nih, tuntung beputik sumangka kawinan, hakun. Malam hari. Kira-kira berapa bulan yang menunggu tadi? 6 bulan. 6 bulan lah. Jadi malam hari ditelepon, pandir mama abahnya. Jadi jar mama abahnya datang ja ke rumah. Jadi sama-sama kita handak melihat datang, besarukuyan, belarangan selama 6 bulan, habis itu kawin. Iya. Nah, sebelum lawan ini ada rumor nang ulun dangar dari netizen. Itu jar bini nang keempat sudah jar oleh Julak Idon jar. Bujur kah? Atau ini bini pertama kah sebujurnya tuh? Sudah pernah. Sudah suah bebini kah sebelumnya? Ini mau kemana netizen ini jua? Belum, itu yang pertama. Oh, yang pertama berarti. Tapi sebelum lawan tadi tuh, adakah dekat jua lawan bebinian lain? Ada, sama pada di kampung-kampung situ jua, di Yang parak situ jua lah. Oh. Iya, situ sekampung. Oh. Nah, jadi netizen ai, sidin ni kada pernah lagi, nah, kawin kaya itu nah. Ya, jadi tolong jangan diulah-ulah kaya itu. Ya, bujur, bujur. Artinya lawan ini yang pertama. Nah, kalau ham dikira beberapa kali sudah jar Julak Idon bebini jar. Belalu ulun handak belempah mendangar tu Julak ai, handak belempah ulun lawan Julak Idon mun kaya ini kisahnya. Nah, lawan nang sebelum anu tu pang kenapa kada jadi jua kisahnya? Paget di tengah jalan tuh kisahnya tuh masalah percintaannya di 2023. Mental habis-habisan dihajarnya dan hampir mati dan hampir gila di 2023 itu pernah kejadian. Karena kada menerima secaranya tuh diputusi itu nah. Eh, berarti asalnya bepacaran ai nih? Inggih, selama 1 tahun. Tapi kada sampai ke jenjang pernikahan leh? Belum. Kan masih menunggu kaya itu. Nggih. Kan rencana daripada kawitan tuh nak diimbaiakan lawan ading pas di bulan Mulud, nak diturunakan, nak dinaikakan. Tapi Allah Ta'ala berkehendak lain. Oh, berarti dari yang pertama tadi lah, iya yang timbul kata-kata pian mencintai itu jangan sampai bungul kaya itu. Iya, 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 iya. Pernah mencintai sampai bungul, ya akhirnya cintanya hilang, bungulnya tertinggal, ungut-ungutnya ada. Iya, iya. Oh, berarti itu rasa sejarah dari kata-kata tadi. Kata-kata adalah. Oh iya. Yang tadi jar pian nang sampai handak matinya stres mental kana tuh, itu bujuran kah? Inggih, bujur. Berarti sawat betetamba apa segala pian imbah anu tuh lah. Selama 15 hari tuh kada pernah lagi taminum banyu nang namanya banyu di rumah. Banyu tuh minta sabarataan dari tuan guru, ke sana kemari meminta. Karena mental yang ditendangnya sudah. Boleh tahu kah kenapa ya? Jadi ditolak keluarganya kah pian sebelumnya tuh atau kayak apa? Jadi Kada, kalau dari segi keluarga menerima, tapi Dari segi orangnya? Dari segi orangnya ya karena kalau membuka masalah itu. Iya, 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 aman sampai situ aja ya lah. Karena kalau dibuka di situ kan ngalih kita nah. Cuman sampat kena mental gara-gara bebinian itu tadi lah. Berarti ini sudah belaki kah bebiniannya tuh? Alhamdulillah belaki. Sudah belaki ya lah. Nah, sebelum anu tadi kan membahas percintaan nih. Oke. Ini kan yang ulun tahu naik-naiknya terkait nang 26 hari ya, Julak. Nah, sebelum itu pian tuh di TikTok ulun lihat pina viral jua. Mulai tahun berapa pian tuh aktif di TikTok tuh? Itu 2000 berapa? 2000 berapa yo VT yang pertama tuh? Jujur, dulu tuh sebelum mengenal TikTok tuh sudah membenci yang namanya TikTok. Karena apa? Melihat kan dulu tuh belum ada yang namanya live-live lagi, masih yang joget-joget. Dasar begitu. Nah, itu sudah kada suka melihat ini, ini sama kayak apa? Benci lah. Kada katuju lah. Kada katuju lawan besuara lawan orang di rumah. Apa ikam main TikTok? Kalau pina ikam kecanduan, tapi akhirnya seorang yang kecanduan. Karma berlaku kepada diri sendiri. Nah, Memang dari dulu itu apa, main TikTok itu kan kebanyakan yang Kayak tadi tuh nah. Joget-joget tadi lah. Kan belum ada live lagi kan dulu tuh. Negatif lah istilahnya dulu TikTok tuh ya. Bahkan nang orang-orang jualan dahulu belum ada juga. Belum, ya, belum. Affiliate-affiliate belum ada ya kalau belum ada. Gitu. Memang stigma TikTok dulu rasanya biasa nih melihat bejualan iwak rabuk. Inggih, benaran. Di TikTok kah? Wahini masih kah? Masih, bilanya ada yang memesan iwak rabuk tuh kami ulahakan kaytu. Pengiriman tuh sampai ke Jawa sudah. Oh, jauh jua lah. Sampai wahini lah. Sampai bilanya ada yang mesan kaytu kan diulahkan. Netizen nah, nang katuju iwak rabuk, nang kaganangan lawan rabuk bisa aja memesan ya kalo. Nggih, siap DM ja kaytu. Ya. Jadi iwak rabuknya tadi iwak rabuk haruan kah apa? Haruan. Haruan. Misalnya yang lain ada apa? Bisa orang merequest terkadang yang kayak minta ayam, nah dua aja ayam sama Ayam kok dirabuk juga? Bisa. Oh, tergantung dari request, anu requestan ya. Nggih, sesuai requestan. Berarti dari TikTok situ pian mengenal si Inggih. Nggih. Konten sebelumnya apa garang nang maulah pian naik jua di TikTok nih? Yang chatan tuh. Oh, chat-chatan lawan bebinian tuh. Chat lanji tuh. Chat lanji tuh sesungguhnya bukan dari orang, tapi chat lanji tuh dari seorang jua pakai dua WA. Oh. Nah, jadi itu secaranya tuh akun fake lah. Akun fake. Nah, seorang yang membalas, seorang lagi yang membalas ke sebelah. Iya, iya. Sejujurnya bukan dari memang orang atau kada. Makanya kan kata-katanya tuh kayak yang disusun, kata memang seorang pemikirannya sudah. Oh, habis itu ada jua melihat ulun VT-VT-nya tuh kata-kata. Nah, itu kan maambil dari mana kata-kata tuh atau dari anu seorang kah? Kata-kata tuh sesungguhnya penyampaian isi hati. Kan maka ada situ yang 5.000 yang like-nya tuh, lo. Pernah dibisiki bibinian kan, ulun sayang, ulun cinta, tapi akhirnya apa? Ditinggalakannya jua ada yang 5.000 tuh. Nah, itu penyampaian daripada kata-kata isi hati gitu. Berdasarkan pengalaman jua lah, Julak lah. Ya, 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 ya. Ini banyak pang nah sudah nang pina bertanya-tanya di TikTok. Kita coba begamatan Nggih, siap. Menjawabi pertanyaan dari netizen, Julak lah. Oh, cari dulu lah. Mungkin lanjut dulu. Ini kan biasanya kan Julak nih kalau kemarau bahuma ya lah. Nggih. Nah, kalau banyu dalam ini apa gawian pian nih? Maiwak. Maiwak modelnya kayak malalangit kah apakah? Nggih, kayak malalangit, kayak melantung-lantung terkadang jua. Apa yang musimnya yang kana itu yang digawi jua. Jadi tergantung pas apa musim anu ya. Nggih, tergantung musim. Apa misalkan malalangit kana umpat malalangit. Misalkan yang kayak tampirai kana manampirai. Atau melukah lah. Nggih, nggih, nggih. Jadi kegiatan sehari-hari tadi begawi di bahanu baiwak lah, bahanu bahuma, apa? Sesuai kondisi alam, alam di negara di lah. Negara. Nggih, nggih, nggih. Pernah betulakan kah jua pian? Pernah, paling lawas tuh yang kayak sebulan, tapi kaganangan lawan kawitan, lawan dasanak, bulik. Oh, berarti Karena kada pernah yang handak lawas-lawas tuh nah, jadi hakun begawi di kampung kaytu, jangan supaya tapisah lawan kawitan. Berarti biasa aja merantau kayak itu. Nggih, nggih, biasa. Ai, berapa badingsanak pian? Empat. Empat lah. Oh, ulun kada ingat menakuni masalah sekolah. Nah, sekolah di mana aja pian? Sekolah, sekolah SD aja di sini. SD Banjarbaru sini kah? Muneng. Muneng, Muneng. Muneng. Oh. Tapi alhamdulillah kelas 6 sebulan lagi ujian deh ampih. Oh, berarti kada tuntung SD tuh kah? Oh. Kenapa ada masalahnya, Jok? Karena dahulu tuh sudah mulai kelas 4 SD itu sudah dilajari kawitan begawi. Dahulu tuh handak mencari duit seorang. Rame mencari duit, nggih. Misalnya itu nah. Iya, iya. Rame, jadi sampai-sampai kepala sekolahnya datang ke rumah, "Duni, saya nggak sekolah ikam, sebulan lagi ujian, tuntungakan sekolah," sidin. Oke. Cuma dasar kadada keinginan lagi tuh nah. Rata-rata kekawanan tuh semalam ampihan jua pang rasanya, banyak yang ampihan gitu. Iya, iya. Rasa kalas-kalasan tuh. Banyak nang handak begawian jua mbahnya tuh Inggih. lah. Ulun begamat lah sambil manakuni pertanyaan-pertanyaan dari netizen, Julak lah. Siap. Sambil kami salah-salahkan kayak. Oke, kami salah-salahkan, kami silir. Ini dari akun Kepo. Ya, nah ini terkait pertanyaan ini Julak lah, bila jar pian untuk pertanyaan ini ulun skip, ulun skip. Kada perlu harus dijawab. Dari akun Kepo ya, seberat apa syarat nang diberikan oleh si hingga Julak kada kawa memenuhi, dan kenapa persyaratan itu muncul sesudah nikah? Kenapa dari awal sebelumnya ada perkawinan? Makasih admin membacakan. Ya, inggih sama-sama. Dijawab kah kada nang ini Julak? Skip aja gitu. Skip. Oke. Si dari akun Titik, uma ini kulir banar baulah ngaran, bilang sampai ngaran Titik wara nah. Sikap mantan sidin nang kaya apa maulah pian tuh kada suka jar Julak? Adakah sikap dari si maulah pian kada suka? Terlalu panimburuan. Oh. Tapi sebelum nikah tuh tahu ai lah pian nang aktif di TikTok nang bahanu-bahanuan nang bebinian nih. Tahu sungguhnya. Berarti sebelum nikah tahu ai sudah pada kaya itu pian lah. Dia tahu sebelum sudah belarangan selama 6 bulan tahu. Oh, kaya ini sifatnya si Julak, ketuju maruyai. Tapi di TikTok ini kan memang dasarnya baruya gitu. Sebagai host tuh kita harus bisa kaya apa, meramaikan. Nah, meramaikan. Dapat hiburan ya. Nah. Iya, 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 iya. Jadi sebelum bertunangan nih, pacarannya itu pabila? 2025 tadi kan? Kadada pacaran. Oh, kadada jua. Kenal hari itu langsung bawa ke rumah. Oh. Malamnya telepon, esok hari ya berdatang. Tanpa pacaran mengenal, oh ini keluarga siapa, anak siapa, kada. Bismillah semalam tuh mudah-mudahan menjadi alhamdulillah. Lanjut. Jadi tadi Ayo, lanjut. Kisahnya kadada istilah awal pacaran ya, Julak lah. Kadada. Pas langsung betamuan langsung ke rumah orang tua. Nggih, langsung betamuan langsung beparak itu. Apa nang maulah pian yakin lawan nih Julak? Karena apabila kita mulai dengan bismillah pasti menjadi alhamdulillah. Tapi rencana Allah tuh lebih baik daripada rencana kita. Masya Allah. Wayah ini Julak pina rami banar nih. Buhan apa, janda-janda ini pina kan beparak banar lawan Julak. Adakah nih Ya, rahasianya Julak? Rahasianya Julak. Rahasianya kah? Salawat ai yang kubaca kaya itu. Minimal kaya itu, kaya sembahyang sekali sewaktu tuh 500 kaya itu. Oh, 500 lima waktu berarti 2500 lah. Ya, Selawat ya buhannya. Salawat ai yang diamalakan tuh. Nah. Jangan kada ingat selawat Rasulullah. Tunjuk-tunjuk tuh sound gitu. Apa ya? Tunjuk. Oh, salawat aja lah. Sedangkan kita haji tanpa melihat Rasulullah, sayang, cinta. Apalagi seorang hamba pada hamba nih dibacakan salawat tuh jua. Nah, Betujuankah misal ulun handak lawan si A, ulun salawati tarus saban sembahyang 500? Kada, kada pernah. Perlu betujuan lah. Ada harus, Ada, ada. ada harus. Ada harus lah. Kalau ai kita Betujuan nih, betarget. Betujuan lawan si A. Kada lah. Nah, kaya itu guys lah, ilmu dari Julak Idon. Cocok aja pang banyak nang Kenapa sidin rame ya kalo? Iya. Ulun handak lawan Julak ya, ulun handak serius lawan Julak ya, macam-macam. Ada nang penelpon sampai handak maungkusi tulak kah ke mana tuh? Iya, banyak Iya, memang bujur itu nang urang Batulicin tuh. Kan. Jadi ulun asa handak kaya jujur nah, kaya ini nah. Bacari ilmunya itu nah. Kami malam semalam takajut Julak ai. Dipadahakan akun Julak nih kana ban ya. Kena ban ja. Oh, yang gugur nang malam tadi itu. Malam tadi. Kada, kan bermasalah kaya itu, jadi baik turun sama sekali. Dari akun Ipong Oce, kaya apa kisahnya semalam Julak kawin dan berpisah, bujuran kah? Julak, nah mungkin ini betakun settingan kah aja, mungkin lah pertanyaannya lah. Itu kalau perpisahan ini betul, kadada yang direkayasa atau apalagi settingan. Supaya jangan dikira. Nah, ini kan banyak yang mengira mengangkat akun kayak gitu. Nah, ini kan mengira banyak yang settingan, hanyalah nang handak pansos jar urang, handak nang mencari nama, kada. Iya. Ini memang faktanya memang dasar ampihan sudah disarahkan kepada kedua orang tuanya. Berarti kada settingan ya. Nggih, kada settingan. Dan menurut ulun terkait perceraian ini diulah jadi konten gasan settingan tuh kada nuju pang ya kalo Julak lah, kada Kada bagus kada gitu. Bagus itu tuh. Kalau handak settingan-settingan tuh mungkin nang bahantuan kah, kisah menangkap hantu kah tuh masih anu ya kalo. Nah, nang kaya bakakalahian, kisahkan di Kumal tuh. Padahal sudah kah tuh disetting semuanya. Iya. Sudah ditelepon, oh kaya kita bahual, kita supaya penonton rame. Nah, kan bisa kaya itu. Iya. Amun masalah perceraian nih kan kawa disetting-setting. Bujur, bujur. Dan itu sebujurnya ya kalo perceraian ini sesuatu nang di anu Tuhan kaytu nah. Nang dibenci oleh Allah Ta'ala kaytu nah. Soalnya kalau kita dari kata-kata mengatakan perceraian kan kada kawa itu. Nah. Perkawinan kada kawa dimain-mainakan kaya itu. Nggih. Karena itu sakral ya kalo, jangan dimainakan. Atas nama Bom Atom, takuniakan wadah Julak Idon kayapa caranya bisa bejalan di banyu jar. Wah, suah ha melihat Julak Idon bejalan di banyu pulang. Mai. Kada ketaguran anu nih. Jangan mada-ada netizen ai. Bilang sada. Kada usah dijawab gini aja lah. Nggih. Kayaknya ketahuan pada wali ya kalo Julak. Nama asli Julak Idon sudah tadi lah, Muhammad Doni. Iyalah, ya kalo Julak mah. Takuniakan, nah, atas nama Umu Ahmad Rida Fadilah. Takuniakan kena mang lah kanu Julak, bila sudah badua laki bini tu wajib lah tu harus sama-sama, bila susah susah, senang senang. Terima kasih. Susah senang tu nang ngaran rumah tangga tu wajib kita menerima satu sama lain. Mun handak senangnya haja, kada usah ai berumah tangga. Bepacaran aja ya. Pacaran haja. Iya, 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 iya. Banget gini. Akun Gula Habang, Julak, tutur cara supaya kandal muha kaya pian kada supan kaya saat mengonten. Cara apa tuh? Cara live kah apa konten? Live kah konten kan lah. Nah. Mungkin keduanya kalo. Pak Jurang semalam sampaikan secara sopan dan santun, nyambat kandal muha ini kurang anu jua nah. Bagus kan Bapak jawab gitu. Kita jangan pernah sopan selagi kita tuh kada pernah merugikan orang lain. Bujur. Apa kita yang harus kita sopani? Gawian apakah? Jangan pernah sopan selagi itu halal. Nggih. Nang jelasnya kita akan merugiakan orang, kita percaya diri wan seorang ya kalo. Kisahakan awal mula perjalanan cinta pian yang sebelum-sebelumnya Julak sampai sudah tadi lah. Ya, tadi. Sudah, sudah kami jelaskan. Titian di mana ngitu jah? Di Saibul ya kalo Julak itu semalam. Nggih, nggih, nggih. Ai, mana lagi lah? Ai, ini ada nak katuju Julak ai nih. Nang sabuting ada kata-kata nih. Nang apa tuh yang di apa, dalam satu masjid tidak ada dua imam dan apa Di dalam salat jenazah tidak ada yang namanya membungkuk atau bersujud. Nah, kawa kah dijelasakan Julak? Dalam artian tuh kan kita amun urang nang sudah maninggalakan kita, kada perlu lagi kita memohon-mohon, bersujud-sujud, apalagi kita hakun nang ini itu. Berarti kan Allah Ta'ala tuh telah menunjukkan bahwa diri kita kada pantas hagan inya. Nah, bukan inya nang kada pantas, tapi kita nang kada pantas hagan inya. Nah, itu jawabannya kawanan ai, bubuhannya nang biasanya betakun masih. Dari akun Li Mineral, tanyakan mang kepada Julak Idon berapa betukar gelemboy sekilo. Betukar gelemboy apa ya? Dada. Wah, bilang mok banar jua tatakunan buhan netizen nih ha. Takuniakan kanu Julak apa syarat yang diberikan mantan bini Julak jadi Julak kada kawa? Ada bersyarat kah semalam? Memintai syarat kah? Ada syaratnya kalau nya memang handak ini kan. Tapi kada kawa kaya itu. Oh nya si hakun bebulikan tapi dengan syarat kaya itu kah? Dengan satu syarat. Tapi kada kawa memenuhi gitu. Dari pian kada kawa memenuhi. Nggih, nggih. Oh iya. Harus di-skip ya, di-skip gini nanya lah. Tetap aja. Iya, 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 iya. Lanjut dulu ulun ma anu kan. Ai, masalah yang apa? Nang bajualan iwak rabuk nih, itu biasanya De apa ya, selain iwak rabuk apa haruan tadi, tauman jua. Nggih, nggih. Jadi tergantung request lah. Nggih, kalau ada yang minta request minta ayam, ayam diulahkan. Adakah nang mamasan umpamanya rabukakan walut, Julak, ya? Banyak minta rabukakan sawa, biawak. Oh iya, waktu live tuh memang komenan-komenan tuh. Ya biasa aja kan, kita berdagang kaytu wajar. Jadi sampai wayah ini masih lanjut aja lah. Nggih, kalau ada yang memesan kan, tapi kada pernah yang namanya kita tuh ready. Karena iwak rabuk nih kada kawa kita ready di rumah karena bakulat kaytu nah. Jadi punya ada yang memesan, masak kita kirim, langsung kita kirim. Untuk pembuatannya itu, Julak, kira-kira berapa jam untuk iwak rabuk tadi? Rajin tuh habis asar masak, mulai jam 6 pagi sampai jam 4 tuh nah. Jadi untuk ketahanan itu kira-kira berapa hari kalau sampai ke konsumen tuh? Pernah mengirim selama 1 minggu ke Sangatta. Jauh. Jauh. Aman. Alhamdulillah aman. Aman. Dalam perjalanan. Dalam seminggu lah. Pernah yang membawa haji jua sidin tuh, pulang balik bawa haji sampai ke rumah masih kadada apa-apa iwak rabuk tuh. Pengiriman sampai ke Jawa, Sumatera semalam tuh. Ini iwak rabuknya murni ya, kalau kada ada murni. Pakai pengawet apa. Jadi asli. Aman dikonsumsi. Silakan sambil minum. Iya, siap, siap. Kalau pina karing rakungan. Ulun sambil manakuni lah, lanjut lah. Ai, dari akun Adi, kenapa jadi ampihan lawan bini? Jawabannya jangan takdir atau habis jodoh ja. Adakah jawaban yang lain selain itu jar, Julak? Selain takdir dan habis jodoh, kenapa ampihan? Padahal tadi di-spill sedikit pang oleh Julak. Salah satunya tuh, amun buhan pian paham lah. Nah, kayapa menjawabnya leh ini. Bisa-bisa nih di sini. Padahal tadi sudah tersampaikan sedikit ya lah, Julak lah. Nah, makan pada intinya itu memang takdir dan habis jodoh sudah. Iya, iya, iya. Itu lebih jelasnya ya lah. Bilanya habis jodoh tuh kenapa diungkit-ungkit lagi dah? Apapun alasannya. Ulun penasaran, Mang ai, banyak yang menyambat Amang Idun bepisahan hanya settingan, sudah dijawab tadi kadada settingan-settingan karena pernikahan itu sakral, kada pantas diulah setting-settingan. Nah, banyak nang betakun settingan kah, settingan kah nih. Jadi untuk yang ini kan ada kalau kita nonton jua kaytu nah. Nggih, nggih, di live Julak nih. Nggih. Ada yang orang sana tuh apakah Julak serius nih menjalin hubungan? Belum tahu. Atau masih ada kemungkinan bebulik. Bebulik. Lawan. Iya. Kalau untuk bebulik tuh 99% kada. Hah, bujur, Julak? Bujur. Kada kawa lagi kah? Kada kawa lagi lah. Kada. Kami sebujurnya, kada kami pang, ulun lihat dari netizen nih. Handak banar malihat pian bebulikan kaytu nah. Ya sebagian lah ya, mengharapkan itu. Mengharapkan. Dalam perkawinan amun kawa. Kawa diperbaiki. Dipersatukan kembali gitu. Tapi kalau memang Allah Ta'ala berkehendak, apa yang tidak mungkin. Tapi secara pribadi 99% kada dahulu kaytu. Karena kan sudah di live semalam, inya sudah apa disuruh naik. Dana yang terkumpul 1.500.000 kan semalam tuh. 1.500.000 semalam tuh dana yang terkumpul. Dana apa nih? Kada tahu nah. Yang nyuruh kita naik, yang minta paus satu kan. Pas nang live ulun tuh kan? 1.500.000 kumpulan dananya tuh. Dana. Oh, iya, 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 sumbangan iya, iya, dari iya, iya. Anu, penonton lah. Nah, kan ulun surang pribadi 200, Cil Ijup 200, ada yang 100, 50. 10, iya, iya. Jadi totalnya itu sampai 1.500.000. Suruh naik bepander. Tapi apa inya naik? Ini, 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 ini. Lalu penontonnya kecewa. Jadi awalnya yang 99% ini gara-gara naik tadi ya lah. Bukan masalah itu jua, ada nang Ada lagi jua. Di belakang kaytu nah. Oh. Cuma tapi kalau memang Allah Ta'ala menghendaki pulang, Iya. Ya apa boleh buat ai. Bedua ai, kalau memang masih jodohnya, dekatkanlah sedekat-dekatnya. Tapi kalau memang kada ada lagi jodohnya lagi, jauhkan sejauh-jauhnya. Nggih. Ya harapan netizen jua kaya Ya, harapan kawa netizen bersatu lagi kaya itu. Bersatu pang jar bebulikan. Karena mungkin netizen sempat melihat pian live berdua jua semalam. Oke. Mungkin mesra ya lah. Nah, itu deh yang maulah netizen ini Itu baper ini ya, melihat kemesraan pian lawan si A tadi tuh. Itu mungkin makanya harapannya mudahan kawa bebulikan kisahnya tuh. Tim podcast yang jomblo di sini kan baper jua lihat. Iya. Asli. Mesra banget. Julak, supaya lakas sugih kaya apa? Amalakan bakantut kaluar kalambu, lakas sugih. Apalagi keluar rumah. Apalagi keluar rumah. Bilang tatakunan ai jua. Julak, ubat supaya bertambah duit apa? Mak, bilang. Kada serius betakun netizen nih. Mok banar netizen ini. Ubat ulun, yang handak ulun takunakan tuh, adakah beisi ubat atau jamu tulak miskin? Itu aja. Oh, mah, kada sesuai nah pertanyaannya nah. Sebelum pian kawin lawan itu, bepacaran lah Julak, bertanya dengan nada lembut, mudahan dijawab Julak, minta rela Julak. Sudah tadi dijelaskan ya, kalau kada bepacaran ya kalau Julak. Tanpa pacaran, sehari kenal langsung Langsung batamuan. Langsung batamuan, langsung ke rumah. Ke rumah. Mungkin dari ini banyak nang begaya pang nah dari netizen nih. Nggih. Adakah yang handak ditakunakan? Bubuhan di muka nih. Ayo, Tim. Ada yang ditakunakan? Kalau kada, kami Nonton lanjut. Live siapa nih? Ada? Aman lah. Ada mungkin sebelum kita akhiri ya, kalau ada kata-kata kah gasan nih. Kisah sedikit masalah. Nah, beneran. Oh, iya, iya, iya. Beneran. Nah, berkisah sedikit masalah hal mistis. Jumat, Senin, Rabu. Kemarin Jumat. Kemarin Jumat tuh kan mama tuh HP ini lab. Mama tuh kan sambil mau kerabuk sidin. Lab. Jadi hari itu sudah jam 3 rasa, jam 3 setumat bahanyut guring lo. Sudah lelah menjaga lab nih sambil lab baju rabuk. Bangun handak asar. Nggih. Tiba-tiba langsung keluar darah. Kenapa kayak batuk kok langsung keluar darah? Pian. Nggih. Ada yang lebih kayaknya nah lebih pada setengah liter kayak itu darah tuh. Sampai abah pun kada hakun menghadapi sidin daripada banyak tuh darah tuh, darah hidup. Sampai keluar darah. Lab lagi kemarian habis asar. Mulai jam 5 sampai ke jam 6. Pas jam 6 rungkad, rasanya tinggal 10 menit belum sebelum ajan. Keluar lagi darah. Wah, hibak lagi. Pokoknya parak pulang salitar keluar tuh. Padahal sudah apa, mengantar dahak ke puskesmas. Ya. Jadi bawa malam tuh ke rumah sakit ya, kawitan ke rumah sakit aja beimpus. Kalau pina kenapa-kenapa di rumah kan ibaratnya tuh amun di rumah sakit kan nyaman. Ya. Tapi dari pihak rumah sakit kada kawa, soalnya pian tonton dulu di puskesmas apa penyakitnya. Belum tahu kayaknya. Belum tahu. Nggih, nggih. Siang hari-hari Jumahat datangi ke puskesmas positif, berubat 6 bulan. Ya. Pas hari itu pun hari di mana hari kebahagiaan bertunangan dengan hari Jumat tuh. Nggih. Di situ berjalannya waktu 3 hari ya, sudah 3 hari berubat. Nggih. Masih sembahyang maghrib, mama nih sudah menyiapakan sidin nasi itu di padu, menyuruh makan karena hendak minum ubat. Kan rutinannya tuh minum habis maghrib ubat. Abah ini sidin imbah sembahyang talasap satumat. Nggih. Dipalihat abah tuh ulun nih sudah makan. Padahal belum, masih di atas sajadah urangnya lagi belum tuntung. Naik sidin ke rumah, eh belum makan lagi kamu tuh, belum. Eh, tadi aku malihat di sini tuh ikam sudah makan duduk. Nah. Eh, aku kata mimpi di sini leh. Eh, kada ai. Makan nasi itu nah. Habis makan nasi itu, wah, kayak diluruk lagi. Darah pulang keluarnya. Ih. Semalaman halatnya beteleponan. Pian asa uyuh kan nggih. Ulun guring lah bedahulu. Jam 9 guring sudah. Masa setengah jam guring. Kenapa asa geguringan, asa kada tuh di muka lalawangan kalambu tuh urang tuh hirang, rambutnya panjang, handak apa di muhara kalambu tuh begana. Bangun, bangun tuh langsung wah keluar pulang darah. Bilanya ngitu pasti nah darah sudah keluarnya nya, artinya bebunyi banyak darah tuh di sini kayak anak hayam ciit-ciit. Iya, iya, iya. Keluar dah. Jadi kawitan nih, Toh, talipun pang guru ikam, apa takuniakan. Tapi ari itu sudah memang jam 10 malam. Oke. Kada mungkin jua sidin mendatangi. Siang ari telepon, guru pun, ulun keluar daerah malam tadi guru, yang ngini ngini ngini, kisahakan semuanya nang tentang yang melihat nih lah, yang nasi itu lah. Oh, nggih. Oke. Kena habis juhur lah kai aku ke rumah lawan kawan berdua kaitu. Habis juhur datang. Dimasukakan, ada dimasukakan saikong, kan yang dirukiah sidin dahulu, masukakan saikong kisahnya. Nggih. Bahwa, oh, ini, kenapa ikam masuk mengganggu sidin nih, kami handak mamatii julak. Oh, bepadah orangnya nih. Bepadah tuh lah saikong. Kami handak mamatii, makanya kami keluarakan darah, kecuali sidin mati hanyar ampih. Oh. Seram juga. Jadi jar guru, kita gini handak bebaik kah atau apa? Kada. Kami kada handak bebaik. Kami sudah apa, lawan tuan kami kada handak, pokok kaya apa caranya harus mati julak nih. Ayo jar guru sudah, kaya itu. Dibunuh guru mati. Ada lagi lakai saikong. Nah, mana ini guru? Itu yang jar guru nang makan nasi samalam, yang jar guru nang membuka di kelambu ikam. Ini lagi jar guru, di mana urang ini guru? Di padu. Begana inya. Ini yang ini bebinian, masukakan lagi, masuk. Dalam artian apa jar guru masuk ke dalam awak anu ini kisahnya ikam sini? Aku nih disuruh dibayar dengan sagelas gula batu. Iya. Kenapa kami suruh ini? Handak mamatii julak. Makanya mengeluarkan darah tarus itu kami, aku nih disuruh jadinya. Kaya apa caranya harus mati julak nih. Lantaran apa jar guru? Karena sidin manulak. Manulak apa? Manulak urang ni balu. Tatuha pang jahnya tu balunya kisahnya. Setannya tu mengaku. Tapi julak ni manulak. Pikirakan tu sampai saat ini kada kawa menjawab lagi. Balu tu siapa? Tapi pian memang pernah menolak balu lah? Kada pernah. Kada pernah, kada tahu kaitu nah. Itu kan orang yang, nah, itulah nah. Oke. Tapi memang asa kadada kaitu. Oke. Atau dari pasangan pian kah? Kada, ini lain, balu kisahnya, urang tu mahandaki, cuma aku kan kada hakun lantaran sarik jua pas lip-lip muat. Oh. Mungkin urang here lah, kaya itu kah? Dengki. Oh, dengki, dengki. Jar guru dua tuplis gula batu kubari ikam bulik, kuislamakan ikam, kada. Pokoknya kaya apa caranya kada. Aku patuh lawan tuanku, pokoknya julak nih harus sampai mati. Ayo jar guru, katak guru di sini. Nah, set jar guru mati. Alhamdulillah sampai saat ini 6 bulan, 7 bulan, 7 bulan setengah lah. Alhamdulillah kada pernah lagi baumpat. Muak darah tadi kada suah. Inggih, kada pernah lagi. Kalau ai misalnya kan gara-gara julak nih menolak seseorang kah, atau dari pasangan julak ada mantannya kah, kaya itu? Nah, ya, kalau tuh mantannya sarik karena pian maambil inya Kada. Berarti kadada Kadada ini daripada tuh balu tuh, nah, paham lah sa tuh nah. Nah, kada nah kaya itu nah. Jadi soalnya tuh dilihat jar kawitan siapa lih. Sampai saat ini pun masih jadi misteri, mikirkan siapa urang tuh. Artinya kadada hubungan antara menolak orang atau dari mantan. Kadada, ini urang nang kada suka lah. Nah, urang nang kada suka, lantaran katuju melatip kada suka. Iya. Apakah dari pelajaran situ pian baarit sedikit di lab jadinya atau tatap aja? Tatap, karena seorang ini berpegang teguh kepada Allah Ta'ala, kaya itu nah. Nang sesuatunya itu kalau nya memang berkehendak, apapun nang terjadi, kada kawa ai menghindar. Iya, iya. Kalau ai karena, oh, aku pengalaman nah, mungkin gara-gara aku lab semalam ada nang dengki lawan aku, ada nang mampaul aku, jadi mungkin lab selanjutnya ini aku baarit gin sedikit nah. Ada sedikit meminimalisir. Nah, kada lah. Malah lebih lagi typing yang kada bepaidah, blokir. Karena di situ kita kada menguntungkan, di situ pun kada jua sama. Nah, kira-kira julak yang kana blok berapa orang sudah? Iya. Ada sudah 20-an. Oh. Rata-rata tahu lalakian pang. Banyak akun fake jua. Nah, kada wani becungul lawan akun ganal. Iya, iya, iya. Nah, kalau lawan ini kan pian berpisah sudah nih ya, lawan si. Hubungan pian lawan keluarga si sampai saat ini kaya apa? Alhamdulillah masih terjaga baik gitu. Baik aja lah. Kada ada. Kada bermusuhan lawannya tuh. Karena dari waktu menyerahkan tuh dari mama abahnya, Julak, kita bebaikan aja lah. Iih, kita nah. Nggih, Ma ai, Bah ai. Artinya di keluarga si aman-aman saja. Nggih, nggih. Kalau dari keluarga pian pang lawan si mantan minantu jua dah lakonnya dah. Ya kada apa-apa, sama aja kayak itu jua. Nggih. Kada ada nang secaranya tapisah ya. Iya. Nggih. Kenal baik-baik, pisah baik-baik. Berarti pian lah semalam maantarakan ke rumah tuh? Atau si bulik sorang kah? Bukan diantarakan, memang bulik berdua jua. Nggih. Gitu. Bulik di malam Sabtu. Jadi berapa harinya guring di, berapa hari di hilir. Jadi malam Rabu disarahkan. Bukan nang secara kan banyaknya tuh yang madahkan netizen nih, Julak dibuang bini, Ya. Iya. Julak nang ditinggalakan bini. Itu kebanyakan pertanyaan itu. Nah, iya, itu. Iya. Padahal sesungguhnya kada, secara pribadi seorang nang menyerahkan kakawitannya. Berarti yang ada masalah lawan Julak ini pas di rumah di Muning atau di rumah mintuha tadi? Di situ ada jua, di situ ada jua gitu. Ini tapi awal-awal yang akhirnya nih. Tapi kada kawa maungkapakan lah. Iya, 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 paham. Memang ada masalah sudah lah. Inggih, ada kayak itu. Imbah bepisahan nih, suah tatamu lah di jalan, salisih kah? Kada pernah. Kada pernah lah. Tapi komunikasi pang? Paget. Bujur-bujur lost kontak lah. Karena inya sorang kita yang secaranya tuh kan imbah kita yang naik semalam. Nggih. Mencet, ampih lagi lep. Dibalasi cuntring satu sampai 2 hari, itu cuntring satu tatap. Nah, memblok. Ai, berarti inya mencet pian tapi itu langsung memblokir pian gitu kah? Kan kita masih lep semalam tuh. Iya, iya, iya. Nah, mungkin ya sarik atau apa kan. Ini yang banyaknya nih, yang kada raminya nih, netizen nih anjur etar. Bujur. Sebelah mencari Julak, kena sebelah mencari apa? Nah, kena apa yang perkataanku tuh disampaikan ke sana. Sebelah. Nah, itu yang kada raminya. Dari pian pulang nah. Lawan sepalih kada bujur. Nah, kada bujur karena habar nih kebanyakannya tuh labih. Iya. Jadi artinya ini memang kada kawa diperbaiki lagi lah, Julak. Misalnya, Julak lah, misal lah. Tiba-tiba sehari 2 hari ke depan nih, sayang, ulun handak bebulikan nah. Ayo kita perbaiki sama-sama pulang dari nol. Kita buka lembaran hanyar. Pian memperbaiki diri pian dan ulun memperbaiki diri ulun. Kita coba bebalikan kaya apa misalnya nah. Ya. Misal tuh. Mencet pian kaya apa? Nah, kita kada tahu pang. Kada tahu, hati itu bebolak-balik ya lah. Kita lihatkan ke depannya kaya apa. Karena rencana Tuhan tuh lebih baik daripada rencana kita. Bujur ini. Bilanya memang Allah Ta'ala berkehendak, apa boleh buat ai. Iya. Bedoa ai jua sambahyang tuh, ya Allah, kalau memang dia masih jodoh hamba, dekatkanlah hamba sedekat-dekatnya. Tapi kalau dia memang bukan jodoh hamba lagi, jauhkanlah sejauh-jauhnya. Tapi kalau untuk rasa sayang, sayang aja lah lagi apa? Adakah lagi? Adakah masih? Tinggalnya tuh 30% aja lagi. Dari 100%, 30% hilang. Nah. 70% hilang lah. Hilang deh. Karena apa? Tapi ulih memandangnya tuh nah, aduh. Kita nih secara handak baik-baik gitu. Sudah lah kita live semalam kan bagus. Nah, tapi kan kaya apa? Ya sudah ai, terima aja sudah, intinya ikhlasakan semuanya apa yang terjadi. Tapi maaf Julak lah, dari beberapa kali ulun masuk di live pian, umpat naik di live pian. Nah, ulun lihat sebujurnya di miskomunikasi aja pang. Dari ulun lihat di pian ini ketuju baruya. Dasar memang gawiannya tuh. Si inya nih umpat lihat ulun bahanu ada jua baruyanya jua kata nah. Iya. Padahal klop banar pang sudah menurut ulun pian berdua nih. Yang awalnya Bubuhan netizen memang kada menyangka Julak nih sampai kayak hampir terpisah lah itu. Tapi nang ngaran leh juduh, rezeki, maut Allah Ta'ala nang tahu, apa boleh buat ai. Kadada jua nang menyangka kan, ada malam tadi tuh betyping kisahnya, berapa jua kawin mun pacangan menyakiti hati anak urang. Nggih. Bukan kita tuh, bukan kadada yang bakahandak dalam hati baniatan, oh aku nikah selama ini kena ampihan tuh kadada. Itu kan sudah Allah Ta'ala nang maatur, sudah janji. Jujur kami aja Julak ai sampai takajut kaya gitu lah. Asli. Soalnya kan melihat rancak di live ban berdua. Berdua. Kenapa nih Julak tertinggal serangan aja? Lawan banyak komen-komenan dari netizen itu nah. Timbul mana bini Julak, mana bini Julak. Takajut tuh anu jah, lakasi jah undang Julak Idun, Julak Idun jah. Apa Julak anu nih nang lagi jadi imbah ulun lihat, oh kada menyangka asli karena sebelumnya melihat jua live pian gitu nah. Iya, iya, iya. Berdua rame bagagayaan kayak itu nah. Kada menyangka apa mungkin. Ada pertanyaan? Di muka. Julak. Anu, Julak Adi ada lagi. Ai, apa nih? Berarti harapan itu tuh tinggal 30% aja ya? 30% aja lagi harapan tuh. Yang karena tinggal 30% ini Julak pas inya naik live semalam kah atau sudah sebelum itu? Pas sudah naik itu dan sampai hari ini tuh nah. Padahal sesungguhnya Irfan pun tahu gitu. Nah, mau anak seorang anak bebaik, kayak apa caranya. Nah, dari netizen. Kena aku men-TF, kena aku men-TF di situ. Supaya secara pribadi pun 200 kan, tapi kada sesuai harapan. Supaya inya hakun naik nah, kayak gitu. Kayak itu. Padahal hendak Julak nih hendak bepandir bagus-bagus ya. Iya, bagus-bagus gitu. Ini misal Julak lah. Imbah tuntung kita podcast tayang, tiba-tiba kami maundang mantan bini pian ke sini dan belum mantan lah, belum. Belum pang lah, belum ya lah. Misal maundang bersedia hadir di sini, kayak apa dari pian, maijinakan aja lah. Itu keputusan inya, terserah inya aja. Masalahnya kami kada nyaman jua tuh. Iya, kada malangkahi pian. Kada apa, terserah inya aja kalau memangnya inya hakun ya alhamdulillah kayak itu. Ya keputusannya itu di tangan inya aja lagi semuanya tuh. Iya, iya, iya. Artinya kada ada larangan atau tolakan dari Julak kayak itu lah. Karena kada lagi kayak larangan atau apa tuh kan, karena sudah disarahakan ke kawitannya. Jadi kan kada ada lagi hak ini, hak itu tuh kan kada ada lagi sudah. Tapi kada tahu jua, siapa tahu selanjutnya saya datang berdua dengan status rujuk ya sudah. Kada ada nang tahu gitu ya, Julak. Iya. Rahasia itu, rahasia Tuhan itu. Kada ada nang tahu itu. Ini ada pang sebuting lagi Julak nah. Mungkin ini masalahnya selajur ke pemerintah, harapan Julak ngapa nih? Ini kan waktu banyu dalam nih di wadah kita ini, bila banyu dalam belum dalam banar nih. Oke. Biasanya kan kita di wadah kita ini banyunya buruk, bebau. Nah, harapan Julak ke pemerintah Adakah? Kayak apa ini gasan nang bubuhan nang kada bisian liding, kada bisian banyu beresih kayak itu nah, atau tong yang bersih untuk menampung banyu, kayak harapan Julak kayak apa tuh? Harapannya dari pemerintah nih dibantu aja gitu yang masih belum ada liding, pom banyu kan di mana lagi yang belum. Iya. Nah, dibantu. Soalnya kan kita negara ini terkenal banyu buruk. Ini sudah buruk nah. Buruk, bujur. Nah, mandi kicap. Iya, kicap terbalik. Caranya pemerintah hakun bajok kayak itu melihat banar herang banyu. Iya, tahu kayak itu. Karena kita negara ini pasti deh bilanya layap, buruk. Iya. Tapi yang sebagai pelaku behuma ya kalo, beiwak jua nih. Harapan gasan pemerintah adakah jua terkait pertanian, perikanan nih? Harapannya kalau daripada kita bakabun nih, sumangka tuh nang sakitnya tuh kada apa-apa pang, terkadang harganya anjlok. Anjlok lah. Nah, saat musim panen. Nah, musim panen, cakanya ibaratnya cakanya murah-murah jua urang betaksir. Ini nang kada betaksir nih, nang sakitnya. Iya. Nah, jadi kayak apa kita nih supayanya tuh lah membantu kepada kita seorang petani ini bagusnya kayak apa? Iya, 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 iya. Apalagi pas ada hujan sedikit-sedikit. Nah, murah nih semangka. Cakanya ibaratnya lah semangka tuh jar urang 2000 tapi payu. Iya. Nah, ini masalahnya nang kada belawan ya, kada belawan. Mungkin minta cariakan solusinya ya kalo lawan bubuhan pemerintah. Inggih, kayak apa solusinya ini? Karena kita warga negara, khususnya warga Daha ini memang mayoritas banyak nang bahuma ya kalo, bahuma baiwak, bahuma baiwak. Yang pertama tadi kan masalah air bersih itu nah, pada saat imbah layap atau mau handak dalam banyunya buruk gitu nah. Air bersih nah kayak kita kan PAM banyu Ya. Nah. Yang layak dikonsumsi lah. Ada lagi di muka nih, kada ada nang betakun kah? Aman? Ada. Atau ada lagi Julak nang handak dikisahakan? Nah, atau unek-unek yang disampaikan lawan netizen kali nah. Netizen kah atau si A kah? Lagi netizen satu aja, jangan suka anjur etar kaytu nah. Nah, didangari, Nah. Didangari netizen aja. Jangan suka anjur ke sini, antar ke sana, jangan, jadilah penonton tuh nang bijak kaytu nah. Terakhir Julak, kata-kata. Anu gasan anu dulu. Ah, apa? Sebelum kata-kata gasan si ada kah? Ah. Ada. Handak disampaikan. Ada. Eh, unek-unek. Kata ini kata-kata atau Kata-kata di akhir ya nah. Nah. Inggih. Anu nih nang gasan isi hati pian gasan si pian dulu. Mudahannya tuh berbahagia, mudahannya sehat dan mudah-mudahan secepatnya tuh kan ibaratnya memang sudah jodohnya kada ada lagi digantikan oleh Allah Ta'ala tuh nang lebih baik lagi, karena aku nih bukan orang nang terbaik hagan inya. Nah, itu ai. Jadi doa nang baik gasan si anu tadi ya kalo Julak. Kalau kawa bakawanan bakawanan. Nah, ya kalo, jangan bermusuhan, jangan besindiran di sosmed ya kalo. Yang lalu biar aja berlalu ya. Kata-kata hari ini aja lah nah sebagai penutup. Kata-katanya tuh hari ini, kau pergi, aku memperbaiki diri, kau kembali, seleraku bukan kamu lagi. Oke, mungkin Ya. aja. Mungkin cukup sekian podcast kita malam hari inilah. Ulun selaku mewakili podcast Daha minta maaf kalau ada kata-kata salah, Julak lah. Dari co-host minta maaf. Oke, minta maaf. Anu, dari kami ini ada, kalau ada kekurangan di podcast Daha, minta maaf, minta rela. Siap. Oke. Karena podcast kami ini masih sederhana, kada ada AC atau masih panas, makanya kada kawa acara siang dia kan. Lawan jangan kada ingat lah di-subscribe akan YouTube-nya Podcast Daha, di-follow akan akun sosial medianya Podcast Daha. Lawan kami ucapkan terima kasih jua nih gasan yang malam ini memberi sponsor surungan nih gasan akun TikTok Bos Aji 009, mudahan berkah selalu lah. Bos Aji 009 ini sidin akun yang katuju berbagi makanan, katuju memborong orang-orang nang berjualan biasanya di daerah Banjar nang pina sunyi, ditukari sidin, diborong sidin. Habis itu nang ditukar sidin itu dibagi-bagi sidin di wilayah Banjar. Ulun ucapkan terima kasih banyak atas sponsornya untuk malam hari ini. Oke, habis. Dan kita doakan mudah-mudahan Julak selalu dalam keadaan sehat, Amin. Atau rezekinya banyak, Amin. Lancar, dan dapat jodoh yang lebih baik lagi. Amin. Bila tetamu kami, kita ya Julak di pasar atau di mana, dirawa aja lah. Jangan segan-segan merawa kami. Jangan lupa juga di-follow akun sidin. Oke, diramaikan akun sidin. Kada menutup kemungkinan kena kami hendak mengundang Julak pulang dengan tema apakah kena ya kalo Julak lah. Dan kita sehat gitu. Dan kita sehat panjang umur berataan. Oke. Cukup sekian podcast pada malam hari ini. 5, 4, 3, 2, 1. Podcast Daha, podcastnya urang Banua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.